Ad aruɣ tabrat ad truḥ ad rnuɣ deg-s asaru. Terwi-tt-ik ad ak-tt-mleɣ taddart n Ugni Ufurru. Ata yuli-d lɛesker yeččur-d acḥal d akamyun. Nɣan 117 n at ukustim d umunyu. Inɣan deg lxalat tigaf icbeḥ usefru. Inɣan deg yemɣaren wigi am ucab uqerru. Mmuten lmut leɣlebba s trisiti akked burɣu. Tala-agi, ɣer-s i d-nejmaɛ, yagi ttagmen medden, ssiriden iceṭṭiḍen, tettɛemar deg wass n leɛwacer, ɣas ulaḥedd urar, ad zhun telmeẓyin, ad zhun warrac, ar lǧiha-nni akk ufella, tullas dagi ugment-d teslatin, ulaḥedd tislit ur nugim ara sya. Ima nekkini ɣas mennaɣ a wun-d-ttɛeddi di leḥwar iberranen. At Waɛdella d At Lamin, nekkni di tlemmast-nsen. Asmi akken terbeḥ sswa, ṭṭala teččur d ilmeẓyen. I nessared di taḍuṭ, i nerna deg iceṭṭiḍen. Tullas sqeɛdent tura s umendayr i zzenzunen. I d-yugmen di teslatin i d-newwi deg imeḍharen. Ma d tura kra din iruḥ, ar iddawen i d-iqqimen, ul-iw d ameḥzun yettru, ṣṣebrat-iw ad issusem.